Ҫӗршывра катусем малалла пыраҫҫӗ. Пӗр енчен вӗсен пӗрпеклӗх нумай. Ҫав вӑхӑтрах кашни хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑрать. Ҫак кунсенче Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Упи ялӗнче ӗҫпе юрӑ уявӗ кӗрлерӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Упи ялӗнче ирех хаваслӑ шӑв-шав тӑчӗ. Тавралӑха юрӑ-кӗвӗ сарӑлчӗ, суту-илӳ речӗсем иртен-ҫӳрене тӗрлӗ таварпа илӗртрӗҫ, техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ шӑрши сӑмсана кӑтӑкларӗ. Аслисемшӗн ҫеҫ мар, ачасемшӗн те савӑнмалли нумай пулчӗ. Тӗрлӗ чуччу, тетте патӗнчен мӗнле иртсе кайӑн. Маҫтӑрсем те хастар. Тӗрӗ ӑстисенчен пуҫласа тимӗрҫ таранах курма пулчӗ кунта. Ку пеккине курман эпир миҫе ҫул уже. Пирӗн пулман. Чи кӑсӑкли Акатуй Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче нумай пулмасть ирттерме пуҫланӑ. Ҫӗпрел районӗнче ӗлӗк Сабантуй ирттернӗ, Акатуй ирттермен. Эпир Шадриков Александр Валерьевичпа пӗр 11 ҫул каялла или 12 вот, шутларӑмӑр, пирӗн те хамӑр ҫуралнӑ районта Акатуя ӗрчетсе Акатуя ҫавӑн пек уявлама тытӑнса каймалла тесе. Халь пӑхатпӑр та мӗнлерех тумтирсем, чӑваш тумтирӗсем мӗнлерех халӗ лайӑх пулса карӗҫ. Вӑл пире савӑнтарать. Хӑнасене Ҫӗпрел район пуҫлӑхӗ Марат Гафаров, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов, Сувар хаҫат тӗп редакторӗ Ирина Трифонова тата ыттисем саламларӗҫ. Вӗсем ку тӑрӑхра пурӑнакансене чӑваш йӑли-йӗркине типтерлӗ упраса пурӑннӑшӑн, ӗҫченлӗхшӗн тата хастарлӑхшӑн тав турӗҫ. Ҫак пек нанотехнологисем вӑйлӑ аталанса пынӑ вӑхӑтра та эпир хамӑр мӑн-мӑн асатте-асаннесем хӑварнӑ еткерпе пурӑнатпӑр эпир паян. Вӗсен юррисене юрлатпӑр, вӗсен йӑлисене туса ирттеретпӗр ҫак уявра. Куллен-кунра пулмасан та ҫак пуянлӑха пирӗн культура ӗҫченӗсем упраса пыраҫҫӗ. Шутларӑм та, ҫапах та эпир, паянхи ӑрусем, мӗн хӑваратпӑр эпир хамӑр халӑх валли? Ачасене чӑвашла мар, вырӑсла вӗрентме пуҫларӑмӑр шкулсенче, садиксенче. Пухӑннисене вырӑнти артистсем ака-суха йӑли-йӗркине кӑтартрӗҫ. Ҫапла вӗсем аваллӑха асра тытнине, ниме те, никама та манманнине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакна палӑртсах 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрти ҫар пуҫлӑхне Упи паттӑра асӑнса бюст уҫрӗҫ. Ӑна спонсорсем тата ял ҫыннисем пулӑшнипе ӑсталанӑ скульпторӗ Николай Кондрашкин. Уяв ялхи пекех ӑмӑртупа пуян пулчӗ. Пӗрисем халӑх вӑййисенче тупӑшнӑ вӑхӑтра кавир ҫинче паттӑрсем кӗрешрӗҫ. Илемлӗ юрӑ-кӗвӗ вара кунӗпех янӑрарӗ. Сцена ҫине Тутарстанри, Чӑваш Енри тата ытти регионти пултарулӑх ушкӑнӗсем умлӑ-хыҫлӑ тухрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Зоя Яковлева.